Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. uBruce Vuma ke Kaizer Chiefs imnikeze pha unyaka oyi-1 ke wecontract ke baphulaphuli. uBruce Vuma ke uzoba khona pha ngaphakathi uqela leKaizer Chiefs kusukela kule season yonke zawuqala. iKaizer Chiefs ke isikhuphile ke isigqibo, yasithatha isigqibo ke malunga nogoalkeeper wayo konguBruce Vuma. Kudala kugoalkeeper ke waba khona pha ngaphakathi ke kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ukhumbula into yokubana ke uBruce Vuma lo besekukhomahlebeza ngathi ke zininzi itim ezimfuna apha phantsi kweBetway Premiership, uquka ke AmaZulu, uquka pha iSekhokelo United, uquka ke itim zaseKapa. Zininzi ke itim ke ezinomdla pha kuBruce Vuma zitshekishe imeko yakhe pha kwiqela ke leKaizer Chiefs lokubana ke ihamba ngoluphi na uhlobo. Kodwa ke baphulaphula ukhumbula into bendike ndayithetha ndathi ndithe xa ndiqwalasela umcimbi wogoalkeeper pha kwiqela leKaizer Chiefs andiyiboni isayine kwagoalkeeper uzothi ga ngoku. Into ethetha ukuthi ke izawuhambe imdinge kuBruce Vuma abe khona ekuncediseni pha uBrandon Peterson, ngoba ke asuzibabala aba bakhona le nkwenkwenyana encinci kunye ke noNtwari, ngoba noNtwari kusingathi iKaizer Chiefs ke ayisazimisela ngokuqhubeleka imsebenzisa. Ndathi ke kwawunyanzeleke iKaizer Chiefs ke iphinde yamsayinisa uBruce Vuma ngendlela ke endijonge ngayo imeko ezi. Ngenene ke nangenyaniso iKaizer Chiefs ke iye yaendapha ke imnikeza ke contract ke yonyaka oyi-1 pha uBruce Vuma. Sithetha nje nawo ke uBruce Vuma ke usazawuqhubeleka ehleli pha ngaphakathi eNaturena ke baphulaphuli. Zininzi ke players ke pha nazo ezisajongelo nyweba ke ezisalindile into yokubana ingaba na amakamva wabo abheka kweliphi icala pha malunga neqela leKaizer Chiefs. Zininzi players ke sijonga into yokubana ke njengoba kuyi-30 kaJuni ngoku contracts zabo zifikelele esiphelweni pha kwiqela leKaizer Chiefs. Basajonga enkalweni kamehlo, bawaphose enkalweni apho ke uncedo lwabo lawuvela khona. Bajonga into yokubana ingaba na ayinoba namnyenye vuna imanagement nabo ibanikeze contract ke noba yonyaka, ngoba nako uBruce Vuma kumfana omdala usifumenele icontract onyaka oyi-1 pha kwiqela leKaizer Chiefs kunye ke nale nkwenkwenyana ke yakwa Dylan Solomons nayo yanikezwa ke contract pha yonyaka oyi-1 liqela ke leKaizer Chiefs. Yabe sithi ke bafana bam sisanigcina khaniqhubeleke ke nisebenza pha ke kwiqela ke leKaizer Chiefs. Asazi ke baphulaphula into yokubana ke lawuzala nkomo na ngabanye abadlali aba basashiyekileyo kwangoku imeko sengoBruce Vuma, into yokubana ke Kaizer Chiefs ithi yamnikeza ke icontract ke yonyaka oyi-1 umfana omdala kuthiwa makaqhubeleke engugoalkeeper weqela leKaizer Chiefs. Ningangena ke baphulaphula ke nani ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.